Amkelekile Avalanche of Grace, gama lam ndimthenjiwe molweni nge-Heritage Day. Isifundo sethu sisifumana kwincwadi yamaGalati 3 verse 13 and 14. uKristu wasithenga, wasikhulula esiqalekisweni somthetho ngokwenziwa isiqalekiso ngenxa yethu, kuba kubhaliwe kwathiwa uqalekisiwe wonke umuntu oxhonywe emthini, ukuze intsikelelo ka-Abraham ibe sezintlangeni ngoKristu Yesu, ukuze idinga lomoya silamkele ngokhono. Xa simamkele uYesu, simvuma uba yinkosi nomsindisi wethu, eli lizwi lithetha nathi. Lithini? Lithi uYesu wasithenga ngegazi lakhe, wasikhupha ebumnyameni, wasikhulula kumakhamandela, kwiziqalekiso. Iziqalekiso ayizo zethu. Xa singene kuYesu sifike kwintsikelelo, ngoba siyimbewu ka-Abraham, sikwiintsikelelo zikaYesu. Ngoba uYesu waxhonywa emthini, exhonyelwa izono zam nawe, wathatha zonke iziqalekiso, waba sisiqalekiso endaweni yoba thina siqalekiswe, yena waba sisiqalekiso endaweni yethu. Leyo nto mayihlala apha ezingqondweni zethu. Xa sinoYesu kufuneka sijike indlela esicinga ngayo nendlela esizibona ngayo izinto. uRomans 12 verse 2 utsho njalo, uthi masicinge ngendlela ilizwi elithetha ngayo, sivumelane nelizwi likaThixo, ukwenzela into ukuthi nje thina zonke ezinye izinto ezi ayizo zethu. Into uma uyithethe yonke imihla kuwe eyoba wena usikelelekile, xa kuvela ingxaki usikelelekile wena, ungena usikelelekile, uphuma usikelelekile wena. Deuteronomy 28. Wena uyimbewu ka-Abraham, wena usikelelekile wena, indlu yakho isikelelekile, abantwana bakho, abazukulwana bakho basikelelekile, uphila impilo yentsikelelo wena, izandla zakho zisikelelekile, yonke into oyenzayo isikelelekile wena. Ungazidibanisi nje nezinto ezibheke ecaleni, ujongane nentsikelelo, generational blessings. Ukhuphile uYesu from generational curses. Hlala uvuyile, hlala engqondweni yakho loo nto ikhona, onwabe semoyeni, besemandleni. Yiyo le nto ungafanekanga ukuthi uhlukane noYesu. Ungavumi bekho into ekuhlukanisa noYesu. Okhululileyo, okukhuphileyo kwizinto ezimnyama, usekukhanyeni wena. Enkosi kakhulu.